Ahora vamos a realizar una aplicación sencilla que consiste en poner animales en nuestra pantalla y al pulsar sobre ellos reproducir su sonido. Como vemos, tenemos aquí la parte de diseño donde hemos puesto un texto, sonidos de animales, que es el nombre de nuestra aplicación. Cada uno de los animales del que queremos reproducir el sonido lo hemos colocado en pantalla. Es un botón al que le hemos asignado una imagen de ese animal y que al pulsarlo reproducirá el sonido. Y dos textos que dice pulsa sobre el animal para escuchar su sonido. Muy bien, ahora vemos tanto en el emulador que si lo reproducimos aquí y al pulsar reproducimos el sonido de los animales. También podemos probarlo directamente en nuestro dispositivo móvil. Aquí tenemos abierto nuestro dispositivo que hemos cargado la aplicación con iCompanion y lo probamos. Y se escucha perfectamente el sonido de nuestros animales. Ahora vamos a ver cómo se realiza esta aplicación.